Komið sæl og velkomin í þáttinn. Haluukkut, tikilluaritsilu avannamut sanilitsinnit. Kingullermik kalaallit piumaffigivagut apummik nassiusseqqulaaqqullugu maanga. Apullu nassiussaat naammagisorujussuuarput. Ullumikkut nunani avannarlerni ilisimasassarsiorneq takusaqarfigissavarput. Qanorlu putatoloorimi immussualiortarnersut takusaqarfigissallutigu. Kalaallit Nunaanni nuannarineqarluartoq CrossFit takusaqarfigissallutigu, isiginnaarluarisi. Á Grænlandi. Akureyrimiipput Issittumut tunngatillugu ingerlatsivit assigiinngitsut, ilaatigut Vilhjálmur Stefánsson Institut, Qalisersuarmut Siunnersuisoqatigiit Allattoqarfiat kiisalu Issittumi Islandip attaveqaataa. Maaniipporlu suliffeqarfik immikkut ilisimasaqarfik Arctic Portal. Tassaavorlu Issittumi ilisimasanik katersuivik. Akureyrillu Ilisimatusarfiani Issittumi inatsisilerinermik ilinniartoqarsinnaavoq. Maanna aalajangerneqarsimavoq ukiuni tulliuttuni tallimani nuna tamat akornanni Issittumut tunngasunik ilisimatuussutsikkut suliaqarneq Islandimi allattoqarfeqassasoq. Tassalu Akureyrimi. Rannís, Islandimi ilisimatusarnikkut ingerlatsivik. Island sinnerlugu tassani issiatsittaqassaaq. Og alþjóðlegt samstarf um þær. Allattoqarfiup siunertaasa pingaarnersaraat Issittumi ilisimatusarnerup nunallu tamat akornanni tamatumuunakkut suleqatigiinnerup nukittorsarnissaa. Þannig er þetta einn öflugasti vísindavettvangur í heimi um rannsóknir á norðurslóðum. Tassalu annermik ilisimatuut misissuinerat. Aap, suliassaasa pingaarnersaraat ilisimatuussutsikkut misissuinerit siunertat pilersaarutillu aalajangersartussaallugit siunissami sutigut ilisimatuussutsikkut misissuisoqartariaqarnersoq Issittumi allanngornerit suunersut paasineqaqqullugit. Hvaða rannsóknir sé eðlilegt og nauðsynlegt að stunda í framtíðinni til að skilja þær breytingar sem eiga sér stað á norðurslóðum. Hafa vísindarannsóknir Issittumi ilisimatusarnerit ukiuni kingullerni qulikkaani annertusiartorsimappat? Já, þær hafa Aap, sukkasuupilussuarmik annertusisimapput. Naalagaaffiit ataasiakkaat misissuinermut aningaasaliinerusalersimallutik kingorna nunat suleqatigiiffii, soorlu EU, Issittumi ilisimatusarnermut annertunermik aningaasaliisalersimapput. Tamakku tamaasa katikkaanni aningaasat ilisimatusarnerillu amerlasimapput. Hefur stóraukið fjármagn í rannsóknir á norðurslóðum. Þannig að þegar að þetta er tekið saman, þá hefur fjármagn og umfang þessara rannsókna aukist mjög mikið. Svona, ja, staða þessarar Issittumi ilisimatuussutsikkut suleqatigiissitat inissisimanera qanoq ataqqinneqartigaa? Ataqqineqartupilussuuvoq. Taamaattumik isumasiorneqartuartarput assersuutigalugu Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusaanut ataatsimiittartuinit EU-mit periusissianut atatillugu, tassalu nunarsuarmit tamarmit isumasiorneqartuartarput. Taamatullu aamma Sikuiuitsumi Kujallermi suleqatigiissitanit taamatut inissisimasunit. Taakkumi suliaannut assingupput. Rammaáætlanir þess. Þannig að alþjóðlega þá er mikið leitað til hennar og eins líka þá í samstarfi við samsvarandi vísindanefnd sem sér um Suðurskautið og þar eru auðvitað margir sameiginlegir snertifletir. Eins og fyrr segir eru starfandi nokkur Soorlu oqartoqareersoq Islandi ingerlatsiviit Issittumit tunngasunik suliaqartitat arlaqartut inissisimapput. Thorsteinn oqarpoq Issittumi ilisimatuussutsikkut suleqatigiissitat allattoqarfeqalernerisigut Akureyrimi sulineq nukittunerulersimasoq. Maani sulineq inerititaqarfiulluarpoq. Akureyrillu toqqarneqarneranut peqqutaasut ilagaat tamakkuninnga suliaqartut maaneereernerat ingerlatsiviillu maaneereernerat tunngavilersuutigineqarluni. Auðveldara að rökstyðja það að þessi skrifstofa ætti heima hér. Hvar standa Íslendingar í Islandimiut Issittup ilisimatusaatiginerani qanoq inissisimappat nunat tamat akornanni ilisimatuussutsikkut sulinermut atatillugu? Ataatsimut isigalugu Islandimi ilisimatuut ajunngitsumik inissisimapput. Pingaarutilinnik arlalinnik tunniussassaqarput, tamannalu takutilluartarlugu suleqatigiissitani tamani ilaasarlutik, suleqatigiit ilaanni siulersuisuusarlutik, taamaalillutik Islandimit ilisimatuut ataqqineqarluartuullutik. Suleqatigiumaneqarnerallu annertusiartorpoq. Silaannaap allanngoriartornera pillugu ilisimasamikkut aammalu allanngornerit sermillu aakkiartornerata maani Islandimi uuttortarnissaa takunissaalu ajornaatsuararsuugami. Eftirspurn að vinna með íslenskum vísindamönnum og bæði vegna þeirrar þekkingar á þeim breytingum sem eru að eiga sér stað Og svo líka að hér á Íslandi er mjög aðgengilegt að sjá og mæla þær breytingar sem eiga sér stað á norðurslóðum, til dæmis bráðnun jökla og svo framvegis. Hvað með, ja, svona almenna umræðu um, ja, norðurskautið og hlýnun jarðar? Nalinginnaasumilli Issittup silaannallu kissatsikkiartornera pillugu inuinnarnut tunngatillugu annertunerusumik oqallinneq amigaataanngilaa? Jú, tvímælalaust. Þar er Pulaarutissaanngilaq amigaataasoq. Ilungersornerusinnaavugut, allattoqarfiullu maani Akureyrimi inissisimanera iluaqutaasinnaavoq, oqarsinnaavugullu nunarsuarmi allanngorluinnartoqarnialersoq. Silap kissatsikkiartorneratigut, immap killingata qaffakkiartorneratigut assigisaannillu, tamakkulu inuiassuit akornanni annertuumik allanngorfiusarlutik ingasattajaarnianngikkaluarlunilu oqartoqarsinnaavoq oqaluuserissallugu. Pingaartupilussuuvoq uagut inuiaqatigiittut inuttullu allanngornernut qanoq naleqqussarsinnaanersugut, inuiassuillu naleqqussarsinnaassuseqarluartuusut takusarparput. Taamaattumik aaqqiissutissaqartoq neriulluarfigaara. Taamaassappallu pingaarluinnartuuvoq inuiaqatigiit oqaloqatiginissaat suut ilimagineqarsinnaanersut, qanoq qisuariarsinnaanersugut, tamakkulu paasinissaannut ilisimatuussutsikkut sulineq pingaarluinnartuuvoq. Taamaalilluta siunissami pisussat takorloreersinnaallutigik. Talsvert sem hefur sýnt sig, þannig að persónulega er ég nú bjartsýnn á að finnist lausnir á þessu, en þá er líka mikilvægt að ræða við almenning, hvers er að vænta og hvernig getum við brugðist við, og þar eru vísindarannsóknir lykilþátturinn til að skilja þessar breytingar, þannig að við getum varpað upp sviðsmyndum, hvað kann að gerast í framtíðinni. NAKUUSAp katersuiniarnerani aaqqissuisut naatsorsuutigisimagaluarpaat 600.000 koruunit isertissinnaassallugit. Tupigusoqaagut taamatut tapersersorneqarata, kisianni aamma taama tupigusuppallaanngilagut, tassami ajornartorsiut ilaat siammasinnermik annertullunilu, taamaattumik tapersersuisut qujarutigivagut. Meeqqat tamarmik atornerlunneqarnermut illersugaanissamut pisinnaatitaaffeqarput. Ilaqutariinnut ilaatigut paasissutissiisoqassaaq. Angajoqqaanut, taavalu meerarsialinnut, meeqqanullu qanigisaasut. Tassa imaappoq inuiaqatigiit tamaavimmik qilanaartuutigissavaat, aamma meeqqanut attuisussaammat. NAKUUSAmiit naatsorsuutigineqarsimavoq paasissutissanik suliaqarnermut aningaasat 600.000 koruunit naammassasut. Aningaasallu millionit missaanniittut sinneri sumut atorniarnerpaat. Tassa maaniippunga. Sipporuttoortoqarnavianngilaq. Tassa tamannguisa atortussaassavagut taakkununnga paasititsiniutissanut. Taamaallaat ukua ila suliassagut annertulipput, aamma pitsaanerusumik suliaqarnissarput naatsorsuutigilereersinnaavarput, tassami ila 1,6 millioninik, qanoq paasititsiniutiliornissaq pitsassuarmik kinguneqartussaassammat. NAKUUSAmiit naatsorsuutigaat paasissutissiinerit ilaatigut filmeeraliaassasut. Annersup tunniussai. Uagutsinnut sunniuteqarnerpaasartut tassa imaappoq assilisat aalisut, tassa filmiliaaqqat. Taamaattumik taakkuninnga sananissarput aamma naatsorsuutigineqarsinnaavoq. NAKUUSA meeqqat atugaannik pitsanngorsaaniarluni suliniaqatigiiffiuvoq. Taakku misilittagariliikkatik atorluarniarpaat. NAKUUSAkkut paasititsiniutilioraangamik inuiaqatigiinnut misissuigaangatta 90 procentiinik apuuttaramik. Taamaattumik ukua naatsorsuutigisinnaassavagut aamma pitsassuarmik suliarissallutigit. Immussuarsunnialaaq naamallugu Puutartaalimi immuliorfik pulaarparput. Immussualiornerallu malinnaavigalugu soorunamilu tunisassiat ussilaartarniarlutigit. Maani Puutartaalimi ilissi suut ilisarnaatigaasigit? Maani immussuit oqullit suulluunniit feta ostillu tunisassiarisarpagut. Aamma imertakkat LGG aamma Pinocol immussuaq cheddar immussuillu qasilittullit assigisaanillu akusat. Annermilli immussuit oqullit. Og svo erum við piparost, við rífum gráðost og svo framvegis. Þetta er svona aðal. Stóra ætið okkar er sem sagt Mikluostarnir, Mikluostarnir og næststærsta er svo feitostur. Já, og þetta er allt saman meira og minna merkt með dala. Tassalu annerusumik minnerusumilluunniit taalamik ilisarnaaserneqartarput. Nioqqutissianut aalajangersimasunut taaguutaavoq. Immuk atorneqartoq Islandip kitaaneersuua? Er það ekki? Þetta er mjólk úr, sko. Immuk nunap immikkoortuini Dalasýslimit Vestjórnillu pisarparput, Borgarfjörðimeersumit akullugu. Tassaapput sumiiffiit nunaateqarfissuit. Og landbúnaðarhéruðum. Það sem að fellur til hér, það er engin matarsóun. Maani tunisassiornissinni asuli eqqaasoqarani tamarmik atorluarneqartarpoq. Ja við, Aap. Iluatsinngitsut sumut atorneqartarpat? Immussuit iluatsinngitsut aamma atoqqinneqartarput, ilaallu sinnikatut tuniniarneqartarlutik. Að rífa niður afgangur af svona gráosti, við rífum hann niður. Já. Seljum hann þannig, rifinn. Hvað, hérna, Oqaatigaat piumaneqartartupilussuusut. Trylltir í þetta. Mamarineqartupilussuupput, immussuaq qasilittulik pujuugaq tunisaanerulersimaqaaq. Nunap assingani takuarput naasorissaasut suminngaanneernersut. Angalangaatsiartariaqarpoq. Biilit aallertartut qassiuppat? Við erum með þrjá tankbíla hér. Pingasunik tankersualinnik biileqarpugut, ataaseq Ísafjörðurimiilluni, alla Patreksfjörðurimiilluni, ataaserlu Dalasýslimi Reykholtsvættimilu. Biilit taakku aamma nioqqutissanik assartuisarput. Við erum bæði að smala mjólk frá bændum og dreifa vörum til viðskiptavina. Er ekki rétt hjá mér í ostagerð að, hérna, þetta hefur verið, hvað, nánast eins frá örófi alda, frá því að Jú, ost, jú, ost, jú. Oqartoqartarpoq immussualiorneq qangarsuaniilli allanngorsimanngitsoq. Taamaappoq. Inuit qangaaniilli paasisimallugu immuk qanoq toqqortarineqarsinnaanersoq. Immussuaq toqqorseriaatsit ilagiinnarpaat, ullumikkulli assigiinngitsorpassuarnik suliarineqartarpoq. Gráðostinn? Já. Já. Og er þetta til í Aajunalu immussuaq oqulik, nassuialaarsinnaaviuk qanoq oqutsinneqartarnersoq? Sivisuumik piorsarsimavarput, pitsassuuvoq sulili pitsaanerulernikuulluni, bakteriamik silaannaqarnerulersitsisinnaasumik pissarsisimavugut. Kingorna nuersaatinik kapoorlugu silaannaqarnerulersittarparput, taamaalilluni oquk alliartortarluni. Silaannarmimmi pisariaqartitsisarpoq. Taava oquk alliartortarpoq tungujuaartuussaarlu, maavaarnerulerluni sakkortunerulersarpoq, mamartupilussuuvoq. Þá vex bláa myglan. Myglan þarf súrefni til að vaxa. Já, já. Þá vex myglan í honum og við viljum hafa svona sem mesta blámyglu í honum. Þá verður hann svona meira kremaður og meira bragð í honum, svona meiri karakter. Og þetta er mjög, mjög góður gráðostur í dag. Er ég að gera alveg rangt núna með að skera svona? Nú myndu Bretar Imatut avissiuma kukkuvunga. Tuluit nakerinaviarunanngilaat. Konfektitut iinnarpoq mamaqigami. Soorlu immussuartut Danmarkimeersutut qaaqarluni. Og hafa komið hérna svona gamlir danskir mjólkurrifir. Svona gamlir ostameistarar og þeir. Þetta er alveg í heimsklassa. The tutti fruit with fruity blue cheese. Ah, but porcupine pie, porcupine pie, porcupine pie, don't let it get down your jeans. Af því að þið eruð með svona vörur. Já. Að þá er væntanlega Taamaattunik tunisassiaqarassi tunisaanerit assigiittarsimanavianngilaq. Takornariaqarnerujartornera ilutigalugu tunisaanerat assigiiaarnerulersimavoq tunisaalluartarlutik. Annertunerpaaffeqartarput assersuutigalugu Eurovisionneqaraangat imaluunniit ilinniarnerminnik naammassinnittoqarluni, qinersisoqarluni, soorunamilu juullimi. Taamaattoqartillugu sapaatit akunnialunni tunisassiornerput annertusisarpoq. Í nokkrar vikur fyrir jólin. Timersornissaminut piareersarpoq. Kivittaagassaami oqitsuinnaanngillat. Nina Skydsbjerg Jacobsen crossfitsertarpoq sungiusimalluarlugulu. Uanga arnaanerusutut misigisarpunga oqimaatsunik kivittaarisinnaagama, soorlu nammineersinnaasutut misigisarama, maani træneraangama. Crossfitsertartoq nukkassimaqisoq ukiut sisamat matuma siorna aallartippoq. Maannalu ima pingaartitsigivaa allaat timersuutissani taskimini piareersimatittuaannartarlugit. Timersortillunilu isikkoq pivallaarnagu assoroorsinnaanissaq pingaartippaa. crossfittertaleramalu isikkora eqqarsaatigivallaarnagu taamaallaat susinnaanera taanna ilungersuutiginikuuara. Aaku crossfittertartut allat. Taakkua ilagaat 45-nik ukiulik Birgitte Høegh Lyberth. Ulluni makkunani nunarsuarmi crossfitterluni unammisaqattaarnermi Nuummi CrossFit Inuami unammisaqattaaqataapput. Birgittellu crossfitterneq ulluinnarsiutigilernikuuaa arnaassutsiminullu sunniuteqarnerarlugu. Imminut tatiginninnera annertusisarami crossfitteraangama. Misigisarama peqqinnartut inuuneqalertartunga taamatut. Maani CrossFit Inuami peqataasartut arnat amerlanerussuteqarput. Tassa 73 procentit missaanniittut arnaammata. Taamaattorli arnat angutillu tapersersoqatigiilluartarput. Det er en stor pærevælling. Akuleriaartorujussuupput, naligiissitaasutullu oqaatigineqarsinnaapput. Arnat angutillu akornanni unammisarput, sungiusaqatigiittarput, tapersersoqatigiillutik aamma ikioqatigiillutik. Nina suli kivittaariuartuarsinnarpoq. Ullumi arnat ulluanni arnat pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarsimanerat Ninap nalunngilluarpaa. Taamaattorli ullumikkut nammineq inooriaatsimini malugivallaarneq ajorpaa. Maluginikuunngisaannarpara naligiissitaannginneq. Ila soorlu annerullunga imaluunniit minnerullunga angutiniit uanga soorlu inituallaanngilaq taanna uanga inuuninni. Ataaserlu qularnanngilaq. Tamatta naligiippugut. Qassinilluunniit ukioqaraluarluta, qanorluunniit isikkoqaraluarluta, arnaanerluta, angutaanerluta, apeqqutaanngilaq. Ami. Uummannap aqqusernaaniit Sikumut ingerlaannartumik aqqariarta. Pissanganalaarpoq naammassimanarluni aallaqqaammut. Uummannamiit nunaqarfimmut saattunukaarpugut. Ruujorilerisoq Nukannguaq Ostermann suleqataalu ingerlaaqatigaagut. Taakku Ilulissaniit Uummannap eqqaanut suliartorput. Sikumilu biilersinnaanertik iluaqutigaat. Ippassaq soorlu assersuutigalugu ullaakkut iterpugut Illorsuarni. Taavalu Illorsuarni nungaatsiakkoortut Uummanniarluta. Uummannammut apuukkatta biilinik Ikerasannut ingerlaarpugut, suliassagut suliariartorlugit. Uummannap eqqaani nunaqarfinnut timmisartuussisarnerit sapaatip akunnikkaartarput. Sikukkulli biilersinnaagamik pipallassinnaasarput. Nunaqarfiit tamaasa tikissagutsigit sapaatip akunnikkaarlugu taqqisarnissaq taanna taamaalillugu pinngitsoorpoq. Sikukkulli ingerlaarneq alianaarsaarfiorpasikkaluartoq eqqumaffigisassaqarpoq. Soorunalimi ilisimasalinnik ingerlatsisoqaraanni ajunngilaq. Aammalu Siku ukiut siuliniittut ikkunnaarnikuummat taanna soorunalimi nalunngisaqarluartunik ilaqarluni. Ullormut ingerlaarnerput naammassiartuaarpoq. Saattunut apuussimalerpugut, aqqutaalu ajoriinnagassaanngilaq. Maniillat eqqaassanngikkaanni ajoqutaasinnaasumik eqqaasassaqanngilanga. Sungiusimannilluinnarluni ilinniartut inngernermik ilinniartippai. Namminerli meeraalluni inngernermik ilinniarniartarsimanera iluatsippallaarsimanngilaq. Inngertarpiarpara isumaqartarpunga tamatta tusarnaassalivaluami. Anaanama saavanut kinngumut sungiusarpara. Ilikkanngitsoorpaanngirutit. Anda Kuitsi Kulusuminngaanneersoq 66-inik ukioqarpoq. Aana, anaanara, alaqarpoq Miilikka. Angajoqqaavi Vilhelm aamma Miilikka Kuitsi ingillaqqissorsuusimapput. Erinarsorneq Andap inuusuttuullunili soqutigisarisimavaa, kingornalu inngernermi tivanermillu soqutiginninnera alliartuinnavissimalluni. Ullut ilaanni Ineeqqami inngernermik ilinnialeruttortoq angajua isersimavoq. Mapperiarlugu pilerpaanga. Anta. Immaqa nipangiinnaru illit erinarsuunnalerputit. Taamappigamia. Paassivara erinarsornerlu ingerutittut timaa. Ilaa timaa talapajagинаа. Qanoq immikkoortigisoq aatsaat paasilerpakka. Uaja, hej, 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 nippualaaqqiiartiga. Kiis, kiis. Maannali ingertartut pikkorissorsuit akornanniilersimavoq. Ullunilu makkunani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut tallimat avataaniillu peqataasut pingasut Aantap inngernerup silarsuaani ilisimasarpassui ilinniarfigaat. Nuannisartoqarporlu. Unamminartortaa qanoq paallugit nuannernerusarami soorlu anguniagaqaannaavilluni. Kalaallisut oqaluttuarisaanermi ilaarujussuarami una annertoorujussuarmik taava iluaraara soorlu nalunngilaarnerulaarlugu oqarsinnaagaanni. Taava iluaraara taamatut ilinniartugut. Uanga ikertuugai kaalatsugu takkaajoruutsua. Qasuerseqqaarnera. Ilinniartullumi ilikkagaqartupallassimapput. Tippartuliartut. Qattagaattunagiittormala. Ippassaq isigama isisertua ippassaq qagunakkut. Aa, qaali kuujuppunga nuannaalertunga ilinniartakkat taava nipigitsigitsi appisimaarpalittut. Inngertut. Kajuminaqaaq. Qaarlugaitaavinakkivilarpoq. Þetta var það sem okkur langaði. Tamakkuupput takutikkusutagut, ajunnginniarisi. Fljótlega, verið þið sæl.